Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios benshoná bo rikamente. Unda bo por ta, sea aki na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Hulanda, unda bo por ta skuchando e programa aki e momento aki Dios benshoná bo rikamente. Pas i miserikòrdia di Dios alkansá bo, alkansá bo famia. Nos ta awe tambe un programa pa bo den e Lucas 24, nos ta wak e resurekshon di Kristu Hesus. Nos a wak den programa anterior den Mateo i Markos ku nan ta relatá esaki i nos ta ban wak awe den Lucas i Juan ku nan relatá e suseso importante aki kual ta e resurekshon di Kristu Hesus. Sin resurekshon nos no tin un Dios bibu kual nos ta sirbi. Ban toka un alabansa i despues nos bin bek. Un alabansa i despues nos bin bek den e palabra di Señor. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Dios bendiciona bo ricamente. Amen. Bo tambe por bisa cu bo stima Dios? Pa bo stima Dios, bo mester habri bo curason p'e, pa e bin biba den bo. Anto ora e bin biba den bo, e mes ta drama su amor den bo curason. Dios bendiciona bo ricamente. Ban den Lucas capitulo 24, versiculo 1, caminda nos ta wak e resureccion di Cristo Jesus. Ya nos a lesa den programa anterior, Mateo i Marcos, ku nan ta relat'é. Ban wak awor ki Lucas ta bisa nos. Nos ta hasi un orashon i despues nos bini e palabra ku bo. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, ata nos aki un bia mas pa trese bo palabra. Mi ta roga bo, abo ministra na kada oyente awe nochi, papia na kada bida, habri bo palabra pa kada un, i Spiritu Santu di Dios abo konvensé kada un di piká. Ungi nos awe nochi tambe pa trese bo palabra den nomber di Jesus. Amen. Ban den Lucas 24 versiculo 1 e ta bisa asina aki. Ma riba e promé dia di siman, mainta bon trempan, nan a bai na e tumba i a hiba e spesereinan ku nan a prepará. I nan a haña e piedra lorá kitá for di e tumba. Ma ora nan a drenta, nan no a haña e kurpa di Señor Hesus. I a sosodé ku miéntras nan no tabata sa kiko pa pensa di esaki, ata, derepente dos hòmber tabata pará banda di nan, bistí na paña briante. I den nan spantu e muhénan a bùig ku nan kara te na suela. Ma e hòmbernan a bisa nan, Pakiko boso ta buska esun bibu serka e mortonan? E no ta akinan, ma el a resusitá. Kòrda kon el a papia ku boso, tempu ku e tabata na Galilea ainda, bisando ku e Yu di hende mester wòrdu entregá den man di hòmbernan pekaminoso i wòrdu krusifiká i resusitá riba e di tres dia. I nan a kòrda su palabranan. Nan a bolbe for di e tumba i a konta tur e kosnan aki na e djesunnan i na tur e otronan. Awor, esakinan tabata Maria Magdalena i Johana i Maria mama di Santiago. Tambe e otro muhénan ku tabata huntu ku nan tabata konta e kosnan aki na e apòstelnan. Amèn, e muhénan ku a trese e mensahe di resurekshon. Tremendo! Ki privilegio! Nan ta e proménan ku a testifiká ku Hesus a resusitá, ku Hesus ta biba. Ban wak versíkulo diesun i diesdos. I e palabranan aki a parse nan koe loko i no a kere nan. Ma Pedro a lanta i a kore bai na e tumba, i el a bek wak paden i a mira solamente e pañanan di lora morto aden. I el a bai su kas i a keda atmirá di loke a sosodé. Kawak tambe kon Juan kapítulo 20 ta relatá esaki. Pedro a lanta bai, el a kore bai i e apòstelnan otro ni sikiera a tuma e molèster di bai wak. Den Juan kapítulo 20 tambe ta relatá e suseso aki. Versíkulo 1 ta bisa asina aki. Awor, riba e promé dia di siman, Maria Magdalena a bin trempan na e tumba, miéntras ku tabata skur ainda, i mira ku e piedra tabata kitá for di e tumba. I asina el a kore bin serka Simon Pedro i serka e otro disipel ku Hesus tabata stima i a bisa nan. Mi ta kere dor ku Juan ta skribiendo e buki aki e no ta bisa su nomber, su otro disipel ta Juan. Amen. Nan a saka Señor for di e tumba bai kuné, i nos no sa na unda nan a pon'é. Anto Pedro a sali i tambe otro disipel, i nan a bai na e tumba. I nan dos tabata kore huntu. I e otro disipel a kore bai dilanti mas lia ku Pedro, i a yega promé na e tumba. I ora ku el a bùk abou wak paden, el a mira e pañanan di lino einan, ma e no a drenta. E ora ei Simon Pedro tambe a bin su tras i a bai den e tumba. I el. Amen. Nos ta mira kinan kon den otro bisa Pedro a bai, akinan Juan apòstel ta testifiká ku ta e ku Pedro a bai. Nan dos a sali kore bai pa wak esaki. Nan no ta verwagt Hesus resusitá òf nan ta asina tribulá ku nan lo a lubidá. I i Juan a yega promé. No paso Pedro no ta durf, pero Pedro ta mas bieu ku Juan, ta kere Juan a tin mas speed. Anto pero Pedro a drenta, Juan no a drenta. Ban sigui lesa bai versíkulo shete. Ma e lensu ku tabata na su kabes no tabata huntu ku e pañanan di lino, ma lorá apart na su mes lugá. E ora ei el a drenta tambe, a drenta tambe e otro disipel ku a yega promé na e tumba. Amen. El a yega promé, pero en durf bai paden. Anto ora Pedro a drenta, Pedro si a bai paden, anto ora el a bini. Aki ta bisa. I el a mira i a kere. Awor numa, el a mira i el a kere. Hesus a papia ku nan, Hesus a bisa nan, pero tòg ta pas ora nan mira, nan a kere. Versíkulo nuebe. Pasobra ainda nan no tabata komprondé Skritura ku e mester lanta for di e mortonan. E mester lanta for di e mortonan, ku era nesesario, ta masha importante, e parti di redenshon, e parti di kere pa bo haña salbashon ta ku bo tin ku kere ku Hesus a resusitá. Pasobra nos no ta sirbi un Dios morto, pero un Dios bibu, un Dios ku tin wowo, e ta mira, un Dios ku tin orea, e por skucha, un Dios ku por sinti huntu ku nos. Amèn. Bo a ku otro tema den Mateo 28, versíkulo 11. Mateo so ta relatá esaki, e informe di e soldá. Si no kòrda tòg ku nan e fariseonan ku e saserdotenan a pidi pa buta un soldá dilanti di e tumba, pasobra nan di kai sigur e apòstelnan ta bin hòrta e kurpa i despues gaña ku Hesus a resusitá. Dios nan a buta un soldá dilanti di e graf. Ban wak kiko Mateo 28, 11 te ku 15 ta bisa nos. Ora nan tabata na kaminda, mira, algun di e sòldánan di warda a bai den e stat i a raportá na e saserdotenan prinsipal tur loke a sosodé. I ora nan a reuní ku e ansianonan i a tene rat huntu, nan a duna e sòldánan un suma grandi di plaka i a bisa nan, Boso mester bisa, Su disipelnan a bin den anochi i a hòrt'é bai kuné miéntras ku nos tabata na soño. E soldánan aki a mira e angelnan. Dus, nan a tin prueba ku Hesus a resusitá. Pa sèn nan laga nan mes wòrdu desviá di e maldat ku nan tuma sèn pa gaña. Ta komprendé hende, un hende ba mira angelnan, ba mira Hesus resusitá, anto te nan bo ta sigui den bo maldat. Bo wak ki ta bisa den versíkulo 14. I si esaki mester yega na orea di gobernadó, nos lo kombens'é i tene boso for di problema. I nan a tuma e plaka i a hasi manera nan a wòrdu instruí. I te dia djawe e storia aki ta wòrdu plamá meimei di e hudiunan. Mi ta puntra mi mes, nan tin konsenshi? Mi por mira dos angel por e piedra kita. Hesus a sali, so nan mester a mira Hesus sali, so nan ta e soldanan dilanti di e graf. Anto tòg bo ta tuma sèn i bai gaña. Ta lokual tin awendia tambe. Amen kuantu pastornan tin, kuantu mentira tin, kuantu maldat tin asta den e kamindanan di Señor. Ban wak algu masha grandi mes, e lastu parti di Hesus aki na tera. E gran komishon, e gran mandato, e opdracht grandi, e tarea grandi ku el a duna su iglesia, ku el a duna kada un ku bin na salbashon. Ban den Mateo 28, versíkulo 16. Ma e diesun disipelnan a sali bai Galilea na e seru ku Hesus a indiká nan pa bai. I ora nan a mir'é, nan a ador'é, ma algun tabata duda. Nan a ador'é, ma algun tabata duda. I Hesus a hala serka i a papia ku nan, bisando, Tur outoridat a wòrdu duná na mi den shelu i riba tera. Amen, Toda potestat, tur outoridat wòrdu duná na mi den shelu i riba tera. 19. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, i batisá nan den nòmber di e Tata, di e Yu i di Spiritu Santu. Algun kos importante kinan. E ta bisa den 18, Tur potestat, tur outoridat a wòrdu duná na mi riba tera i den shelu. Amèn. E ta papia kinanan di outoridat spiritual, den e mundu spiritual. Tur outoridat a wòrdu duná na mi, p'esei, por tanto, kiko ta bisa na papiamentu, por tanto, it, p'esei bai? Amèn, p'esei bai. E signifiká ku el a delegá nos su outoridat, su potestat, ku esaki nos ta bai. Bai ku e poder aki, bai ku e outoridat aki i hasi disipel, hasi disipel. Kiko ta na papiamentu? E ta bisa, Hasi tur e nashonnan disipel di mi. Hasi tur e nashonnan disipel di mi. Kreyente i disipel ta dos kos diferente. Kreyente ta e voorfase, e fase promé ku bo yega na un disípulo. Amen. Ke esaki ta bisa? Batisá nan den nòmber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. E doktrina di Trinidat, un Dios den tres persona. E Hesus solo nan no ta kere. Nan ta kere ku e Tata ta e Yu, e Yu ta e Tata, e Tata ta e Spiritu Santu, Spiritu Santu ta e Tata, Spiritu Santu ta e Yu. Dios nan ta kere ku ta un solo nan ta. Nos tin un Dios den tres persona. Pa nan e ta lógiko, pasobra nan ta bisa un ku un ku un ta tres, pero nos ta bisa un mal un mal un ta uno. Amèn. Divina Trinidat, boutisá nan den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Ke ta bisa na 20? I siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso. I mira! Mi ta ku boso semper, te na fin di mundu. Amèn. Amèn. E ta ku nos e momento ku nos ta kumpli ku e gran tarea aki, ku e gran mandato aki, ku e gran komishon aki. E ta bisa, Bai no solamente prediká, pero siña nan tambe, doktrina nan tambe. Esei ta masha importante. Hende tin hende ta apseptá Kristu Hesus, nan ta habri nan kurason pa Señor, pero despues nan no ke tuma señansa. Nan ke bai mas leu, nan ta bisa, No, bo tin ku eksagerá. Pero Hesus mes a bisa ke nan, Siña nan pa nan mantené, pa nan warda tur lokual ku m'a siña boso, e doktrina di Señor. Hesus, ora el a kuminsá su ministerio, en kuminsá ku hasiendo milagernan. E promé kos ku el a kuminsá kuné ta duna señansa. Ban wak kon Markos dieseis tambe, dieskuater, Markos dieseis, dieskuater, ta relatá e suseso aki kaminda Hesus ta komishoná nos kada un, su iglesia, su yunan. Markos dieseis, dieskuater. I despues al a paresé na e diesunnan mes, ora nan tabata sintá na mesa, i el a reprendé nan inkredulidat i duresa di kurason, pasobra nan no a kere esnan ku a mir'é despues ku el a lanta. I el a bisa nan, Bai den henter mundu i prediká e evangelio na tur kriatura. Esun ku a kere i a wòrdu batisá lo ta salbá, ma esun ku no a kere lo ta kondená. Amèn. Akinan tambe Markos ta relatá, Hesus a eksortá nan pasobra nan no a kere mensahe di e muhernan ku a bin duna nan un mensahe asina poderoso ku Hesus a resusitá. I Hesus a duna nan e mandato di nan pa bai den henter e mundu i prediká e evangelio na tur kriatura. Wak ta bisa kidanan, Esun ku kere i wòrdu boutisá ta salbá, mas esun ku no kere ta kondená. Tin hende ta bisa ku iglesia ta husga hende. No, no ta husga niun hende. Ora bo no tin Kristu Hesus ya bo ta kondená kaba, tin un kondenashon riba bo. Ami ta tin un kondenashon riba mi bida, pero dia ku mi a apseptá Kristu Hesus, e a bira maldishon pa mi riba e krus. Pero si ami no apsept'el, e kondenashon ta keda riba mi bida. E ta bisa, Esun ku kere wòrdu boutisá lo ta salbá, mas esun ku no kere ta kondená, ta wòrdu kondená. Dieshete. I e señalnan aki lo kompañá esnan ku kere, Den mi nòmber nan lo saka demoño, nan lo papia den lenga nobo, i nan lo kohe kolebra ku man, i si nan bebe kualke venenu mortal, esei lo no hasi nan daño. Nan lo pone man riba hende malu i esakinan lo bira bon. Amen. No solamente el a duna nos un tarea, un gran mandato di bai i be palabra, den Mateo 28 ta bisa el a duna nos outoridat, el a duna nos e poder, nos ta bai den outoridat i poder di Cristo Jesus, i tambe el a duna nos, el a kapasitá nos spiritualmente, el a duna nos abilidatnan spiritual, amen, ku ta bin for di Spiritu Santu. E ta bisa ku e señal lo sigui nos, nos lo saka afó demoño. Demoño ta sernan spiritual ku ta biba den hende sin Kristu. Ora bo no tin Hesus, demoño ta ke hasi su morada, su lugá di biba den bo, te lokual ku mas nan deseá di biba den hende. Pero, amen, Dios a outorisá nos, nos tin outoridat pa saka afó demoño. Nan lo papia den otro lenganan, esei ta boutismo ku Spiritu Santu. Ta un lenga den kual bo ta hasi orashon, ta un idioma ku Spiritu Santu duna bo e momento ku bo risibí Señor, bo a wòrdu boutisá ku Spiritu Santu, bo ta haña un otro lenga. Papiando e lenganan aki bo ta yena bo mes di e poder di Dios. Nan, Dios ta bisa ku nan lo wòrdu protegé di kosnan peligroso. Si nan bebe algu dañino lo no hasi nan daño i nan lo buta man riba enfermo i nan lo wòrdu saná. Esei nos ta hasi. Nos, Dios a primintí ku nos lo buta man riba esnan malu, nan ta wòrdu saná. Nos ta hasiel. No ta nos ta sana, ta Dios ta sana. Ta p'esei nos ta nos ta buta man ku konfiansa, pasobra si e persona sana òf no, nos no por a san'el i si i si el a sana ta Kristu, si el no a sana, no ta nos tampoko. Amèn. Ban wak den Lukas 24, 36, tambe ta papia e último mensahe di Hesus aki na su disipelnan. Lukas 24, 36 ta bisa asina aki. I miéntras ku nan tabata konta e kosnan aki, Hesus mes a bin para meimei di nan i a bisa nan, Pas sea ku boso. Nan a spanta i haña miedu i a kere ku nan tabata mira un spiritu. I el a bisa nan, Pakiko boso ta intrankil i pakiko ta lanta duda den boso kurason? Wak mi mannan i mi pianan, ku ta ami mes. Mishi ku mi i mira, pasobra un spiritu no tin karni i wesu manera boso ta mira ku ami tin. I ora ku el a bisa esaki, el a mustra nan su mannan i su pianan. I ora ku i ora ku di alegria ainda nan no por a kere i nan a keda atmirá, el a bisa nan, Boso tin algu aki pa mi kome? I nan a dun'é pida piská hasá. I el a tuma esaki i a kome nan dilanti. Amén. Esaki nos no a lesa den Marcos ni Mateo, ke a duna un tiki mas detaye. Amén. Kaminda Hesus a resusitá ku un kurpa glorifiká, i aki nan nos ta informashon ku e kurpa glorifiká aki ka aki por kome, por bebe, bo por mishi kuné. Asina nos lo ta den shelu tambe. 43. I el a tuma esaki i a kom'é nan dilanti. I el a bisa nan, Esakinan ta mi palabranan ku mi a papia ku boso miéntras ku mi tabata serka boso ainda. Ku tur kos ku ta pará skibí tokante di mi den e Lei di Moises i e Profetanan i e Salmonan mester wòrdu kumplí. Amèn. I Hesus a bisa den Juan diesnuebe tambe, Promé ku el a muri ta kumplí. Amèn. 46. I el a bisa nan, Asina ta pará skirbí, ku e Kristu mester a sufri i lanta for di mortonan riba e di tres dia. I ku repentimentu pa pordon di piká mester a wòrdu proklamá den su nòmber na tur nashon. Amèn. Repentimentu i pordon di piká a duna detaye di e mensahe ku nos ta bai hiba pa e nashonnan, pa e nashonnan repentí i pidi pordon pa nan pikánan. Amèn. I ku Hesus lo salba nan. I nan mester a kuminsá fo'i Jerusalèm i bai den henter mundu. 48. Boso ta testigu di e kosnan aki. I mira, mi ta manda e promesa di mi Tata riba boso. Ma boso mester keda den e stat Jerusalèm te ora boso wòrdu bisti ku poder for di ariba. Akinan Hesus ta primintí e spiritu santu. E ta bisa, E promesa di mi Tata. Dios Tata ta duna e spiritu santu pa medio di Kristu Hesus. Amèn. Hesus ta bai, pero e spiritu santu ta bini. Hesus ta bai, pero Dios Spiritu ta bini a den biba den nos. Esei ta e poder, e forsa spiritual ku bo ta haña ora bo entregá bo bida na Señor. A primintí esaki, anto e ta bisa ora bo risibí esaki, i nan un poder sobrenatural ta bin riba bo bida. Bo wak kon Juan tambe ta relatá esaki den Juan kapítulo 20, versíkulo 19. Anto ora anochi a sera riba e dia ei, e promé dia di siman, i ora ku e portanan tabata será kaminda e disipelnan tabata, pa miedu di e hudiunan, Hesus a bin para meimei di nan i a bisa nan, Pas sea ku boso. I ora ku el a kaba di bisa esaki, el a mustra nan su mannan i su kustia. I e disipelnan a bira kontentu ora nan a mira Señor. Amen. E ta bisa kinan ku nan ta será den lugá pa miedu di e hudiunan. Ta p'esei nan tabata na e krus na seri Golgotha ora Hesus den su último momentunan. Ta p'esei nan no a bai e graf. Ta p'esei nan no a importá pa tuma e e kurpa di Kristu Hesus. José di Arimatea a tuma e kurpa di Kristu Hesus. Nan ta será paden morto i miedu pa nan krusifiká nan tambe. Esaki bisa den versíkulo 20. I ora ku el a kaba di bisa esaki, el a mustra nan su mannan i su kustia, i e disipelnan a bira kontentu ora nan a mira Señor. Amen. Dikon el a mustra su mannan i kustia? Pasobra e nan den sikatrisnan. E sirujano Spiritu Santu a kose nan p'e, pero e sikatrisnan keda den su man. Ora nos bai shelu nos lo mira Hesus su sikatrisnan den su man. Versíkulo 21. Anto Hesus a bolbe bisa nan, Pas sea ku boso. Manera e Tata a manda mi, ami tambe ta manda boso. Manera e Tata a manda mi. Hesus solo ta bisa ku ta Hesus ta e Tata. Aki nan e ta gaña e ora ei. E mes ta manda su mes. Manera e Tata manda mi, ami ta manda boso. Versíkulo 22. I ora ku el a kaba di bisa esaki, el a supla riba nan i a bisa nan, Risibí spiritu santu. Otro prueba di Trinidat. E a supla riba nan i nan a risibí spiritu santu. Hesus no ta spiritu santu. Amèn. Un Dios den tres persona. Manera e Tata manda mi, ami ta manda boso. El a supla riba nan i nan a risibí Spiritu Santu. 23. Esnan ku boso pordoná nan pikánan, e pikánan ei ta wòrdu pordoná na nan. I esnan ku boso no pordoná nan pikánan, e pikánan ei nan ta keda ku nan. Amèn. Esun ku a abri su kurason pa risibí Señor, amèn, tin un poder spiritual grandi, un bendishon grandi den dje. Pasobra e momento ku bo prediká e palabra, e Spiritu Santu ta duna nos e palabranan. Ta Spiritu Santu komens'é di piká. Spiritu Santu bo ta fe den e kurason. E momento ku bo prediká un persona ku Hesus ta e Mesias, e Rei, e Redentor, e Salbador, e Spiritu Santu ta usa e palabranan aki bibu, e palabra bibu di Dios pa toka e kurason, pa bo ta fe den dje. Anto e persona ei habri su kurason, bo por hasi orashon kuné den kual su pikánan ta wòrdu pordoná. Abo komo yu di Dios ta un arma poderoso, ta un bendishon grandi bo ta. No sera bo mes den un huki, anke hende por menospresiá bo, anke hende por balotá bo pasobra bo ta kristian. Nan ta bisa bo ta débil, bo mester tin kos pa sostené na dje. Tur hende ta sostené na algu. Pa mi ta un privilegio di por sirbi un Dios bibu. Ansi bo ke mi ta sostené na dje mi ta sostené na dje kompletamente, pasobra e ta gara mi semper. Anto e ta biba, e ta real. E Yu di Dios tin e poder aki di rekonsiliá esun sin Kristu ku Dios, den nòmber di Hesus. I bo tambe por apsept'é awe nochi. Habri bo kurason, bisa Dios mi bira den bo kurason, i Hesus ta salba bo awe nochi. Dios benshoná bo. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.